Komið sæl. Við erum sem sagt nemendur úr Háskóla Íslands. Ég er Sveinn. Þetta er Hugi. Tómas. Og Guðmundur. Og hérna, síðasta haust, þá vorum við í áfanganum hugbúnaðverkefni og sá áfangi gekk út á að gera app. Og í byrjun áfangans, þá var stóra spurningin, hvernig app viljum við gera? Jú, við höfum smá hugmyndum það, við vildum gera eitthvað sem okkur fannst vanta og augu okkar lágu í átt að iOS. iOS hefur svolítið sett standardinn hvað var þar flott upp og endanum fórum við að hérna, reyna að sjá fyrir okkur hvort að við vissum um eitthvað iOS app sem að okkur fannst vanta á Android. Og eftir smá leit og umhugsun og viðræður, þá fundum við samstarfsaðila. Kjarninn er ný og óháður fjölmiðill sem hefur það að leiðarljósi að skrifa vandaða pistla. Þeir gefa einungis út stafrænt og einu sinni í viku, þannig að þeir lítið fyrir að eru mjög spennandi verkefni og þeir voru ekki með Android app, þannig að það var kjörið fyrir okkur. Þeir vinna sér satt mjög sérhæðar gagnvirkarskrár í InDesign og exporta þeim í punktur Mobi formati. Og þeir geta leift sér það vegna þess að á iOS eru bara til tvær skjástyrir, annars vegar iPhone-ar og hins vegar iPad-ar. En við höfum ekki þann lúxus, af því að Android skalast alveg frá minnstu snjalltækjum upp í stæðstu spjaldtölfur. Þannig að lausnin sem við fundum var að nota PDF-skjöl. Þar sem þau, þó að textin flæði ekki á milli skjáa, þá geta þau skalast á milli skjáa og það er einfalt að dobbultapa til að zooma inn á textan sem maður vill lesa. Já, eftir að við skilgreindum verkefnið, þá var bara að demba sér í forritun og eftir margra daga vinnu, andvaka nætur og nokkra lítra kaffi, þá gáum við út kjarnan. Þetta er smá tjók, við gáum út kjarnan. Við miðum að hafa þetta einfalt og stílhreint. Þar í appinu getur við nálgast bara allar útgáfur kjarnans með tveimum svellum. Og ásamt því að við erum með sidebar þar sem við getur komist á vefsíðu kjarnans og lesið pistlana hjá þeim. Kjarnin sækir svokallega JSON-skrá sem geymir upplýsingar um hvar PDF-skrárnar eru og thumbnailar og þannig. Og við völdum JSON út af því að það er í rauninni mjög léttar og meðfærilegar skrár, þannig að auðvelt að sækja þær af netinu. Nú til þess að hafa JSON skrár þurfum við að hafa einhverja leið til þess að uppfæra JSON skrána og við vildum ekki þurfa að gera það sjálfur hverja einustu viku þegar kjarnin kemur út. Þannig að við bjuggum til login-kerfi fyrir kjarnan þar sem að þeir getu séð að uppfæra allar upplýsingar sjálfur. Bjuggum til þetta kerfi byggja á Django og þar hafa þeir yfirlit yfir allar útgáfur af kjarnanum og geta þar alveg líka bætt við og breytt og geta þá skrifa inn nýjustu útgáfur og þarna sótt íkoninn og images á myndirnar og síðan þegar við erum búin að seifa þá pushum við þessu yfir í appi sem að þá er komið með nýjustu útgáfu inn í sig. Þessi vinnsla tók 8 vikur allt í allt og 4 spretti og við náðum þá að koma þetta 130 tvisar sinnum og setja inn 24 íkon og 2930 línur að kóða og þá náðum við að gefa út kjarnaappið rétt fyrir jólin í fyrra. Við erum hérna með Birgi sem er frá kjarna með framleiðslustjóri og ætla bara að segja nokkur orðum samstarfi. Hæ, þetta eru snillingar en ég ætla bara að segja þakka þér smá fyrir. Það því að sumarið 2013 höfðum við á kjarnanum stórar hugmyndir hvernig við viltum miðla efnin okkar til fjöldans og við byrjuðum á að búa til að gera kjarnan á iOS-tækjum
En eftirspurn eftir Android var svo mikil að samfélagi steig inn og þá koma þessir hérna snillingar til sögunar gerðu fyrir okkur Android app og ég ætla eiginlega bara að fá svona fyrir hönd kjarnast að þakka þér fyrir því að viðtökurnar hafa verið frábærar á þessu tæki Og okkur lengur að þakka kjarnanum fyrir frábært samstarf Takk